Ju ju ar patturu turu. Bego akke Bible-ottun pobitro sastro hoda madem. Toma loge judi pobitro Bible-lo, amar Changma Bible-lo, toma judi thai, mo loge doye gurinei gom hobor likke Mark 16 bak 15 adi tumi huli pariba. Iyot Jisu Kristo sijjogunore porak porak guri iyot lega, gom hobor likke Mark 16 bak 15 adi. Jisu tarare holo, "Goda songsarot jo, bek poran bolagunor sidu gom hoboran prochar gorogoi," guri anjuri hoye. Pobitro hoda madilungi iyeni amare bekkunore Issore ala jala guri ashirbad gorok. Badi guri bor magi. Sorgo bap meye Issor, tui amare ektal guri hojpaj, tor puo Jisu Kristore dan doj. Probhu, ami pabi oi teleyo Probhu, tui amare hojpaj hinei Probhu tor jibonan pucchuno amare docchi, amatte tui mora onei, amar papanitte Probhu tui tor roktoan pelenei Probhu mrittuttun tui joy uttoj. Sonotte ba toi idu huji uda hongor. Begottun bej sona mukto rubo loi hini no pacche bettan muktigan tui amare tui doj. Probhu, eye ikkine ei tor hodani, ei prosarok majot hodani sigibatte Probhu, suru guribar jangor Probhu, mor mu, mor hodani bekkani tui bebohar guris, pobitro atma loi porichalona guris. Suniye uniyo ba, apta mona noi, suninei ashirbadi o paribatte tui amare begore ashirbad guris, Jisu Kristo nange tottun bor magilung. Bekkunore mrittuttun joy gurinei jeda uttede Probhu Jisu Kristo nange di at jur gurinei tomare bekkunore salam janangor. Ami bekkune hobor pei September majcho jekke eje, sekke CBC headquarter-ottun ekjonore daitto dinei boi lige bajede. Te ei bojoro do September majchot ei prosaro maj gurinei ami palebong. Ei prosaro majchot boi sigibatte mul hodagan lega oyede olode ala sala jinghani. Siyen olode Jon, gom hobor Jon 10 bak 10 adittun iye. Sen gurinei te ecche sigibar boibo lega oyede siyottun mul hodagan do hoyong, ala jala jinghani. Te se bidire, boibo bidire amar bibinno nanakkan subject dine, topic dine sen guri lega oye. Te sigibonge siyen olode gom hobor prochar guribar jibon guri lega age. Aro onno idiyo hoi paribong, gom hobor prochar guribar jinghaniyano, siyan guri ami hoi paribong. Maune sotto gojonore maninei, bile siyan gurinei, suron gurinei siyan guri ecche guri buro buri une hon. Te ami sotto gojonore puri pelenigoi. Amare ami, hi hom tare puri pelenigoi, ami andar jagat elong. Te ikkine, hi hom Issoror gojenor ashirbade bijibo sidi donni de olode mane missionary une sidi donni. Te tin bagot anjuri sigibar iyot agede olode gom hobor prochar guribar jibonar ba jinghaniyan anjurinei. Issoror ashirbade amare, ei Issoror ashirbade ecche amare CBC Chakma Baptist Church tuli di. Te Chakma Baptist Church porichalona guribatte constitution ba niyom karon banei di. Te siyot 106 padit judi ami purile sot hi pei ole mane Chakma Baptist Church Ishorore bhokti guribatte ba suron guribatte siyot mul hoda durinei amare ligi don. Siyot olode bekkune hobor bedokken gurinei bekkunottei gom hoboran guri sannye lega oye. Senotte HACBC murubbi, member-un ami jikkunna ami agi, ami gom hoboran prochar guribar, hi hom, guribar okto oye. Jisu Kristo umile Bible adit madiyonge siyen, gom hobor likke Mark 16 bak 15 adit Jisu Kristo hi oye ole mane goda songsarot jo bek poran bolai ino sidu gom hoboran prochar gorogoi guri sannye age. Siyen olode Jisu Kristor biret ekkan dangor ugum hobong, Ingrejidi Great Commission hobong. Senotte ikkine ami goda songsarot, prithibit honai honai jei no parle yo. Ikkine amar, ami digide sagor amar hanja hure, amar hai hure, amar jat bei, ami Jisu Kristor gom hoboran honna prochar guribo, ba ami hinguri Jisu Kristor gom hoboran prochar guribong, ba honna tar haman ecche gom hoboran prochar guribo gurinei ami prosonno amar mone mone guri paribong. Te hi hom, Ishoror ashirbade, jekkene amar je BCM-e, Baptist Church of Mizoram-e, amare hi hom missionary ba ecche sponsor missionary ho bibhinno jagat sannye iye. Te sigune hi bana Jisu Kristor gom hoboran prochar guribak, guri babana guri nahi? Oi, ek dagi ami babi paribong, tara begottun bej Jisu Kristor gom hoboran prochar guribar lak gurinei hoi pari. Tar oi, tarayo Jisu Kristor gom hoboran prochar guribatte hi hom lagibo. Te ami Changmauno, ami bego goda prithimi songsarot jei no parleyo, ami hai hure agede jat biyunore amar gom hoboran, Ishoror gom hoboran prochar guribar hu juggoman guruttopurno oye bileni mone gorong. Te ami bek CBC member-un gom hoboran procharo ham judi no guri, sale ami ekko biccheji onar amar hono hi hom joggo noi bileni mui mone gorong. Aro Jisu Kristor hoda omanyo guriye ba Jisu Kristor hoda no manye dokken obong bileni mone gorong. Amar mondoli constitution, rule and regulation-ot ami likkide siyeni atte matte obo bileni dor gore para oye gurinei sannye hobatte mone hoi. Te ami CBC uttede sittun durinei pastor ami prottek bamor moddhe ami rageye. Te bana bile mondoli seron seresta guribatte noi, kintu gom hoboran bamo bara oleyo prochar guribatte hu dorkar oye bileni mone gorong. Te hi hom, hai hure adamani do amar gom hoboran prochar guribatte hu gom obo. Te bile bana bile pastor bo ham, se siyen prochar guribar ham bileni mone guri nahi, ami siyeno amar prosonno guribar, nije nije monot ontorot ami prosonno guribong. Mana prochar guribatte, gom hoboran prochar guribatte hi mana pastor bor daitto nahi, na mana pastor bo gom hoboran prochar guribo bileni ami mone gurir, siyen ami mone mone prosonno guribong. Te pastoror hi hom amar Changma sidu Issoror rejjogan aro bej ojar guribatte. Hi hom, amar je BCM-ottun, Baptist Church of Mizoram-ottun amare Sanyori missionary bibinno jagat amare padiye gurinei ami hobor pei. Sonotte ecche hi hom, Kristor uguman, dangor uguman maninei, amar je tarayo duk hosto gurinei ba duk hosto bohon gurinei, Sanyori prottek amar je jittur iye Changma adam age, jekkani na Changma adam age, siyeni tara Sanyori agonni. Jisu Kristor dangor uguman maninei Sanyori agonni. Te iyom amar je bamo bidire ba hi hom ami judi mana pastor bo judi se bamo bidire judi hi hom Jisu Kristor mondoli seron chesta gorede olode mane siyen ami no babibong. Te ami babibonge olode ami missionary guno sarayo hi hom ba ami ikkine hi hom Jisu Kristor gom hoboran prochar guribar amar nijor Changma hodadi, amar je hi hom nijor Changma jatto idu ami gom hoboran prochar guribatte amar hub jokoman oye gurinei iyot porak porak guri lega age. Te monjoli ei hom mana mile hoi jiyong, missionary gun ba pastor bo, te aro iyot age ami je hobor pei mondoli bangene borjon ba mondoli murubbi gun amar jatto aji jadonde aptagun togana ham hamakkai amar guruttopurno guribatte guruttopurno oye bileni mone gorong. Sonotte pastor bore bol dibatte, ecche bibinno ecche hi hom evangelist unore, missionary unore bol dibatte ecche hi hom borjon sanyorinei, prottek mondoli sanyorinei raga oye. Sonotte aji jeyi apta togebatteyo ecche mondol, missionary unore ba pastor bore, evangelist unore bol dibatte sanyorinei hi hom borjon mondoli bane sanyori raga oye. Sonotte Christian no oye siguno sidu mondoli gunore nejebatte ham guri mar. Sonotte sanye gurinei fellowship department une Jisur uguman ar mondolir mul hoda gurutto dibatte ami chesta guribong. Jar mujungot te gom hoboran prochar guribatte amar joggoman oye. Sonotte Chakma jador idu Jisu Kristor gom hoboran pudi udibatte amar ikkine bohut amar chesta guribar joggoman oye. CBC bo member, hi hom member ami bari jer. Bojore bojore ami bari jer. Ar hi hom dangoro sanye obo, jekkene ami Jisu Kristore ami oda ode bile missionary bo ba pastor bo ba borjon igune mana prochar no gurinei amar mondoli member uneyo ami prochar guribar somoibo ecche bileni mone gorong. Te hi hom amar dan dokkiniyo jekkene ami hi hom member bari jebongoi, sekkene amar hi hom dan dokkiniyo amar bari jebak. Dangor mondoli oinei nijene nije sason guri paribong, self governing guri paribong, nije nije gom hoboran prochar guri pacche obong, nijore nije hame paribong, self supporting guri, self supporting, CBC Constitution and Rule di bagot sanyori amar age. Bana siyan noi, ecche hi hom oito member une ecche Issoror ashirbade 6000 ugure amar sanyorinei mondoli member sanyori agi. Te ek mone guri paribong, ecche missionary un o, pastor un o, ecche evangelist un o, bibinno pudubi bola ham guri onek eye Changma sanyori adamor moddhe amar dega jai. Te ami babibong, missionary gun, pastor un, evangelist un oi, tara bej ham guribar lak. lag oye gurinei ami babi paribong. Oi tara hi hom, tarare Issore tarare bajoni gocche, te aro hi hom tarare dakke begottun bej ecche amar jigun na ecche full time worker guri ami agi, sigune amar hub bol tula porer, amar je Jisu Kristor gom hoboran amar Changma jador moddhe setra guri dibatte ba pudi tuli dibatte, siyen amar bekkune ecche jigun na jigun full time worker, ecche missionary ho, ecche pastor ho, evangelist ho, bibinno missionot ami ham guritte pudubi bolagun amar bol tulibar okto oye. Ami member-unore judi ringi sele, ami hi hom ek dagi jum saj gocche ba miyo bagan gocche, sen bibinno member agon. Sigunore hi hom, ami judi tarare judi ami depend guri thei, ami gom hoboran hono ontorot ei amar Changma jador moddhe pudi no dibo. Sonotte amar begottun bej ami Issoror calling, Issoror dagana ami peye henei, ecche missionary ho, ecche evangelist ho, pastor ho, ecche bibinno pudubi bola ami missionot ham guritte sigune amar hub bol tola puribo. Sonotte ecche Issoror ashirbade amar je ekku madi dola amare sotto gojene amare diye, CADC, Chakma Autonomous District Council-ot sannori amare diye. Siyot ami onek kisu bojong, ecche sangadik corruption sannori ami degi. Sonotte ecche hi hom, ecche amar bole no one, ecche amar Changma jattunor hi hom unchol podet nibatte, adi tulibatte, CBC-bo durinei Issorbo bole ba Issoror icche doge ami hi hom jebatte bege ami chesta guribong. Ami hi hom amar Changma jattore hoj penei, amar Changma jattore hoj penei, ecche bor maginei, ecche hi hom, ecche ami ham guritte sigune sogo pani pelenei, ecche ubottenei, ba ecche ami mone prane ami Issorottun bol maginei, bol maginei ami hi hom ham guribar, Jisu Kristor gom hoboran prochar guribatte amar hu joggo hi hom somoibo ecche bileni mui mone gorong. Sonotte bab-bei ma-bon lok, ami bege hi hom eibe mission, eibe bile missionary prochar guribar lak, pastor bo prochar guribar lak, evangelist bo prochar guribar lak, edare odare no baji didi no gurinei ami jiddur pari, jekkene ami somoy pebong, sekkene Issoror hoda, Issoror gom hoboran prochar guribatte mui begore, begore Jisu Kristor nange bekkunore ojelang. Te ami sannye gurinei ami bicchejiyo bari jebongoi, umile hoyonge dokken guri amar je member baribak, sekke amar je hi hom, ami tenga poije di dokkine ittuno ami je bohut ami unjolito obong bileni mone gorong. Sonotte bab-bei ma-bon lok, jiddur pari Jisu Kristor gom hoboran ami aji jeye ecche ami durot guri umile hoyonge dokken gurinei ami durot guri jenoballe amar onek ade beyun agon, sigunor pare ami bol tulinei Issoror gom hoboran ami prochar guribatte di mane se sedonan thebatte mui begore ujulelung. Te Issoror hoda jiddur parong, jiddur bujilung, jiddur di thele map jana guriba, hobulo gurilung, parsar gurilung, ini bekkani amare Issore ala jala guri ashirbad gorot. Ju ju patturu turu.